At yung tama po king mumunang Aldo, ning kaya katapon Prido, King Birhen del Carmen. Si Claude tamo po. Ginubos ng mawari po ding labi ko. O Diyos ko, sumap ka po ka na ako. Ligaya king ipa, anak, at king banal na espiritu. Pamanisi. Itamongan po. O Diyos ko at Ginoo ko, makasakap ko po king harap ning kakatas-katasan mong upaya, king mabilog kong pangatao, king mabilog akaladwa ko, at king mabilog a puso ko. Sa sambanda ka po, bubulalag, pupurian, parangalan at paligayan. Ika pong kikilalanan kong Diyos ko at Ginoo ko. Kaya ka po sasalpantaya ko. Kaya ka po manalig ko at kaya ka po maniwala akong patawaran mo ing kasalanan ko. At ibigay mo ing sahop mo at pamanatili kaniti. Ating ligayang sasadya mo, karing magparating malsinta kaya ka. Kikilalanan ko po ing masapsap kong kailan pasalamat at sablang kakulangan ko't kasalanan. Kanitingan, sisisi ko at yaduan ko, lunusan mo ko sang patawaran. Panandaman ko, Diyos ko, ing pikasalanan da ka. Iko ing kayapon ay lanangga. Magtanto kong matibe, king saop ning malmong grasya, e na mikasala kapilan man. Mangilag, king makapauli king pamikasala. Magkumpisal, mamayad king kasalanan ko, at pagkapilitan da ka pong siwan, at pamatulan. Patawaran mo ko, Ginoo, banking kaladwang malinis at dalise, purian ke ing kasantusan-tusan o indo mo at indo ko. At apakirasan ko, king masika na ng pamamilatan, ing grasyang makapasabaling yaduan ko, keting tridok, king kapuri muput ikaligaya, at pakinabang ning kaladwa ko, iyan asa. Panalangin Aldo-Aldo. Itamongan po. O Birhen Maria, indunin Diyos at indumi naman makasalanan. At tanging talapanampun daring makasulod karingkekang sagradong eskapularyo. O liniti, in Diyos inirang nakang induana. Yaduan ko po kaya ka, pakiabutan mo sa king kaluguran mong anak, ing kapatawaran king kasalanan ko, ing pamibayo ning biya ko, ing pangakabos ning kaladwa ko, ing panulo king kalipitan ko, ing tula king lungkot ko, at ing grasyang makapasabaling yaduan ko keting trido, nung makabagay king maragol ng ikapuri, at ikaligaya ng Diyos, at ikakayap ning kaladwa ko. At ako indo ko, bakong apakirasan, magdalirayan ko, king masikanan mong pamamilatan, at buri ko sang apakiwangisan, ing espiritu ring sablang angeles, santos at banal, barakan tapat apuryan, at yagom ing siwala kuking karela. Gagalangan da kaput minsan at makalilibong nga akong sasabi, Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginuwat tsuke ka, nuwan ka karing sablang babae, at manya pa naman ing bunga na ningatsan mi Jesus. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginuwat tsuke ka, nuwan ka karing sablang babae, at manya pa naman ing bunga na ningatsan mi Jesus. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginuwat tsuke ka, nuwan ka karing sablang babae, at manya pa naman ing bunga na ningatsan mi Jesus. Panalangin king mumulang Aldo, itamongan po. O Birhen del Carmen, Mariang kasantusan-tusan,
king kekang Santo Escapulario, dininan mo ring mataintim misusulod, matibay kalasag, balang mi panwalo king sablang panganib, ning yatot, pirayit ning demonyo. Pepatibayan mo iting katutuan, king makapasabaling dakal amala, pagamuha mo ko po keka indo ko, king ikasapaw ing talapanwalo kong masikanan, keting BAT, banking sablang alimbuyo at panganib, apitasako ing pamagwagi ko, king tukso, ngining sasopan mo kong parati, makanyan po indo ko, paniga po ko, king mong kababanlob, nga ko, bapo reyna, indong mapamakalulu, biya ang pong yumo, mga panaligan mi, bapo reyna, iking ausan mi, iking pepelako anak ng Eva, ikang pangis nawanan ng malalam, daralong king mga tatangis kiniking karinanin luwa. Baligdan mo kami karing matang pamakalulo, ang po nang mapupos na ing pangalako may kitisulip, ipakit may kay kami Jesus, ing bunga ning atyan mo, o mapamakalulo, o Santa Maria Birhen amayo mo. Ipanalangin mo kami, o Santang Indo ng Diyos, pamupus a panalangin. Itamangan po. Kasantu-santusan a Birhen del Carmen, pagnasan ko king di sablang mitakpan la, lalam ning lilo ng kayampunan, ning kiyakang Santo Escapulario, king di sablang magumlangan sake ko, indo ko, king matalik ng aptas ni pakamalan ng mutanda at insinya. Olegwan ning Carmelo, lawan mo kaya pong makasakab, manalangin arap ning malmong larawan, at pagkalam mo sake kami ing malugod mong ampon. Paksakdal mi po kaya ko, ing kalimpitan na ning kekang Santo Papa, ing kalipitan na ning Santa Iglesia Katolika ay indumi, antimurin ing kalipitan ning mabilog ayato, ing kalipitan ko, at ing kalipitan ding kamag-anak ko at kakaluguran. Lawen mo po karing matamong mapamakalulo, ring dakal a pakakalulong makasalanan, herehes at sismatikos, nung makananulang mikasala king dibinong anak mo, at ding dakal a bininyagan, nung makananulang makalugmok king dalumdum ning paganismo, at fundamentalismo, king ding sabla pasibalik lasalom, at luguran da ka indo ko, antimo ako, pag nasandakan luguran, ngini at king sablang panahon, iyanasa. Kinalagyan ng ipampuan ng anak, ampuan ng banal na Espiritu. Sound. Maya payabak po pasibayo kaya kayo ngon. Kaniti pong mumunang aldo ning trido para king Birhen del Carmen. Iya betala lang po ding makatuking intentions. Ding kaya katama pong sponsors, ing pamilya ning Mayangon Bieng, Sister Net Reyes. Antimurin, pasalamat la di Jose Pepe Hison, di Chris at Rona Gomez. Para king Aldodang Kebaitan, Father Israel Garcia,
Dr. Francisco Arconcel. Para kingalanang kang kapainawaning kaladwadari, Antonieta, Domingo Senior, Enero, Mariber, Carmen, Josepina, Godofredo, Fernando, Bernardo, Carlito Jr., Nestor, Brigida, Arsenio, at Dingmaldang Kaladwaking Purgatorio. Talakat tapon makihabeking dalita pamuklad. Hilagyan ng impampo ng anak, ang po ng Banal na Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyag ng Banal na Espiritu, mantabay kay kaingan. At kaya ka antimurin. Maya payabak po kay kaingan. Maya payabak po. At umpisan tayo ngayon ng lungaldo, apamagsadya para aking piyesta na po ng Nuestra Señora del Carmen. Nabatang maging karapat dapat ganap ngayon kaniting kapag masusyan, aminan talapa, at pagsisyan din agawatang kasalanan. At anya rin ng lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginuwi kang miligtas kang Moises, kapamilatan ng prinsesa ng Ehipto. Ginu pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginu iking minye babala king Corazin, Bethsaida at Capernaum. Paulining era pamakirandam keka. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu
Iking minantabi king pamanakas ng Moises, karinggamat ning ari, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may paing tutu pakaluluwa na katamo. At king pangapatawad daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye, alangang Amen. manalangin tamo. Oy paming mayupaya, tingiran mo ring panalangin ding mamaus keka, patawaran mo ring kasalanan ding magkumpisal keka. At king kekang mapamakalulong lugod, ipagkalod mo kaming kekang kapatawaran at kapayapan. Iti adon mi, king kapamilatan ni ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ading banal espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang Amen. Makirandam tanga po king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't kinlibro ning Exodo. Ating metong alalaking iba't king tribo ng Levi. Ame kapakyasawa king metong ababayang bayit mo naman tribong ito. Mi kaya anak lang metong alalaki. Masanting niya ing anak. Inya selikot ne ngatlong bulan ning ima. Inyang enane agyong isalikot. Kinangwayang maragul a basket. Agawaking tangke ning timbu, at penapala niyang alkentra, ban ene luban ning danum. Lilane kiting basket iting anak, at kay bat biniline ing basket, busal daring timbu king pampang ning ilog. Makabanteya ingatsi, ning anak, marayong bagya, banlawan na, nung nanu ing malyari, king wali na. Ing prinsesang anak ning ari, dinulong niya king ilog, ban mandilo, kabanding babaeng mamantabe keya, lakad-lakad king pampang na ning ilog. Ikit ne ning prinsesa ing basket, ang makabusal karing timbu, pepakwane king metong karing babaeng manantabe keya. Inyang biklat ne ning prinsesa ing basket, ikit ne ing anak alalaking kikyak, melunos siya ing prinsesa king anak at ngana. Iti metong niya karing anak ding Hebreyo. Kanita linapit siya ing achining anak king prinsesa at nganang kinutang. Bisa kayo pong panintun kong metong ababayang maningat ay ba't karing Hebreyo? Amalyaring manese king anak para kaya kayo? O sige, panintun mo ko. Nga nang may kibat ning prinsesa. May kuya ing achining anak, at ing inaus na ya mismo, ing imaning anak. Nga nang sinabi ning prinsesa king babayi, kunan me ing anak kay ni, at sesen me para kanako, at bayaranan da ka. Inya kinwani ing anak, at sinesene. Inyang meragul ne ing anak, delane ning prinsesa, at tinuring neng anting sarili ng anak. Pemalagwa neng Moises, uling agpangking prinsesa, ya ing misi ka king anak, inya at chuya king danum. Inyang maragul ne i Moises, linwalya bandalawan, ding kayang kabalen, at ikit na nung makananulang mga pwersa, king obrang mabayat, ikit na mo naman, nung makanano neng pete, ning tao Ehipto, ing meto nga Hebreyo. Miglalawe ya i Moises, king makapadurot, at anyang ikit na nang alang-aliwang manakit, pete ne ing tao Ehipto, at kitkut ne ing bangke, king balas. Kabukasan migbalik kay i Moises, at ikit na lang mipapate, ringadwang Hebreyo. Nga ng Moises karela, bakit bubuatanan miyang gamat ing kalupa mong Hebreyo? May kibat siya ing taong kinana. Nino ing minye upaya kaya ka, ban maging pamuntok ka at ukom kaya kami. Buri mo ko muna man galang paten? Anti mo ing makanano meng pete itang tao hepto?
Mitakutan niya Moises at nga naking lubna. Abaluran na pala reng tao, ding depat ko. Inyang abalita na ningari, iting may palyari. Pignasaneng ipapate Moises. Dapot may kataka siya, at miras siya king Midian, at karinya may anuknangan. Amano ning Ginu. Salamat kin Diyos. Dalong kayo king Ginu, king kaya kong pamangailangan, at miya kayo. Dalong kayo king Ginu, king kayakong pamangailangan, at miya kayo. Lalbog na ko king malalam aburak. Ala na kong apituklanan mang masyas. At yun ako king dake amalalam. At alo sa ilumod na nako, ring mga ragul aalon. Dalong kayo king Ginu, king kayakong pamangailangan, at miya kayo. Dapot para ka nako, kaya kako manalangin o Ginu o Diyos ko. King panawon na tula mo, pakibatan mo ko. Ulining maragul alugod mo, ika pakibatan mo ko. Uling tutuparan mo, impangako mong iligtas mo ko. Dalong kayo king Ginu, king kayakong pamangailangan, at miya kayo. Dapot tutulang maplas, ding sugat ko at misasakitan. O Diyos ko, saupan mo ko at pakayapan. Inlagyuning Diyos, king dalit ka ko yang purian. Parangalan ke at pasalamatan. Dalong kayo king Ginu, king kayakong pamangailangan, at miya kayo. Panakit daring mayayalipit kaniti tumulala. Ding Diyos sasamba, mipasikdangan la. Uling inginu kayang pakiramdaman, ing dalong dingatsu king pamangailangan, at enalapaying gulutan, detang kayang kaluguran, at tsu king sukulan. Dalong kayo king Ginu, king kayakong pamangailangan, at miya kayo. Parangalan tayo po ing may pabalita. Ing amano mo antiyang sulu, at matnube king paglakad ko, at salayang saslag king kakundaklat. Inginu mantabi kay kayo, At kayaka antimurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya kayaka o Ginu. King panahon na ito, tigmula na lang pemaramdaman Jesus ding balen, adip tanana, karing keraklan karing kayang mala. Huling ding tao ka rin, labisang sumisi. At pahinggulot ka rin karelang kasalanan. Kaluluna ka, Corazin. Kaluluna ka, Bethsaida. Huling nung King Tiro o King Sidon, karin lamo may ngarapat, ding malang may rapat kaya kayo. Malambat na lasanang may malan sako. At may muntok abu, ring tao ka rin. Bani pakilala ra, ing karelang pamanisi. Sasabihin ko kaya kayo, lalong maraguling parusang miras kaya kayo, King Aldona ning pamanukom, kesa karing tao Tiro at Sidon. At ika naman, Kapernaum, buri mo ing mitas ka ang gabanwa, misaldak ka king kalalaman ning Hades. Huling nung ding mala, aming arapat kaya ka,
Sodoma lamu may ngarapat. Hanggang ngayon sana tsupa. Ulinita, tandanan mo. May parusan kang lalong mabayat. Kaya sa aking Sodoma, king aldoning pamanukom. Ing may pabalita ng kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Gandang morning po sa lahat. Alam niyo po, sa kasalukuyan dito sa likod ng ating simbahan, nire-renovate ang isang matandang bahay na pinangalan ng Casa de Santa Monica. At ito po'y donated sa atin sa parokya ng isang matandang mabait. Dito po sa likod. At ginagawa po natin itong isang socio-spiritual center. Pag natapos. Ito po'y malaking tulong para sa ating parokya. Last year po dapat itong matandang bahay, doon sa ating pista dapat last year, dapat kung meron tayong konting naipon, doon natin talagak yung konting naipon para sa renovation niya at magamit natin. Though ito po'y meron ng konting improvements nung ginamit ng mga misyonero. Yung servant of the risen Christ yata, sina Father Archie ng Tarlac. Pero iniwanan po, yun nga, at yung may-ari nitong bahay, sa atin, sa parokya, dinonate. Kaya ngayon po. Kaya lang last year nga po, walang nangyari kasi na-lockdown tayo. Walang nangyari dun sa pista natin, kundi puro mga online. Walang celebration na ganong karangya. Pero early this year, yung pong nag-donate na matanda, tinawagan ako. At inaalala niya, iniisip niya itong matandang bahay kasi dyan daw po siya lumaki. Dyan siya lumaki at mahal niya yung bahay. At nag-aalala siyang mapapabayaan ng matandang bahay. Mayroong sentimental values sa kanya ang bahay. Itong bahay na ito. Kaya gusto niyang maayos. At sabi po niya, nung tinawagan ako, alam ko mahirap mag-fundraising ngayon. Sabi ng matanda, hindi ba nakakaya? Sabi niya, ako na yung nag-donate, ako pang magpapagawa. Sabi niya. At alam niyo po, siyang nagpapagawa. Siyang gumagastos. Dinonate na niya, ginagastusan pa para maayos ito. Hindi para sa kanya, kundi para sa ating parokya na ito'y magamit natin. Milyones po ang gastos. At siyempre ako bilang pare, yung mga kasama ko, anong gagawin namin? Hindi ba dapat tumbasan mo yung kabaitan ng matanda? Hindi ba suklihan mo yung kabutihan ng loob niya sa ating kabutihan? Kasi di naman natin mababayaran yung matanda. Pero yung kabutihan natin, yung paglingon natin, pagsasaayos natin, itong binigay niya, ay parang yun na yung magiging parang kapalit. Kapalit ng kanyang kabutihan. Hindi naman siya nagdidiman. Pero alam ko, mayroon siyang expectation na pag ganyang inayos, siyempre, inaasahan niya na aalagaan, mamahalin, paalagaan itong bahay. Ganyan naman tayo lahat, di ba? Pag tayo tumulong, kaya may ginawang mabuti sa isang tao, hindi ka nagdidiman, pero you expect something. Kahit nga po sa mga politiko dyan, malapit na yung eleksyon. Pag binubuhos ng isang politiko ang mga proyekto sa lugar mo, hindi siya nagdidiman, pero asahan niya sa darating na eleksyon ay iboboto mo pa rin. Ngayong binigay niya yung mga proyekto sa baryo mo. Merong inaasahan na ganyan.
At ito nga po ang ating ebanghelyo ngayon. No? Ito yung Panginoon parang nagtatampurot. Parang nalulungkot. Kasi ibinuhos niyang maraming mga milagro, pagpapagaling dito sa mga binanggit niyang mga bayan. No? Sa Chorazin, no? Sa Bethsaida, ultimo sa Capernaum, doon siya nanirahan. Doon nga sa kanyang bayan, doon sa Nazareth, hindi siya ganun karaming mga napagaling. Siyempre, dahil he was rejected ng kanyang mga kababayan. No? Pero dito, marami sa kanyang mga ginawa. Dito. No? At tignan niyo yung naging reaksyon ng Panginoon. Maramdaman na lang. Maramdaman na. Hindi ko alam sa Tagalog yun. Pero Kapampangan, maramdaman na kaning metong nga tao. Ba, misip ko. Nung pamaramdaman ako. Kasi mayroong mga matitigas ang loob. Wala lang. Ganyan. Pamaramdaman na ka. Bala, may ka pang makaintindi. Mo paisip. Dapat duminin ako. Pero wala pa rin. Ito yung ginawa ng Panginoon. Maramdaman na lang. Kasi ang expect niya, ang inaasahan niya na mangyari sa mga maraming ginawa niyang milagro dito at pagpapagaling, hindi naman yung lalapitan siya at gawin ang iba't ibang pagpupuri sa kanya. Hindi. Kundi ang inaasahan niya, sa maraming nasaksi nilang mga milagro at pagpapagaling, inaasahan ng Panginoon na sila'y magsisisi at magbabalik loob sa Diyos. Pero parang wala lang. Walang nangyari. At dahil dito, ito yung eksena. Maramdaman nun nga pong Ginoo. At naisip ko lang po, alam niyo, sa atin din pag tayo tumatanggap ng biyaya, pag tayo sinuswerte, umaangat sa buhay, nagtatagumpay, mag-isip-isip tayo. Bagamat masaya tayo pag ganun. Pero pwede rin pag ganyan na tayo umaangat sa buhay at sinuswerte, siyempre lahat naman yan ay galing sa Diyos. At anong expectation niya? Kundi yung dapat the more we receive, the more we become better people. Mas maging mabuting tao. Mas maging mabait. Mas maging matulungin. Kaya pag ang dami na nating mga tinanggap na biyaya, tapos masungit ka pa, maramot ka pa, makasarili ka pa. Baka ito rin ang mangyari sa atin dito. Ibabagsak ka. Sa isipin mo, itinataas ka, ibabagsak ka hanggang sa pinakamalalim ng Hades, sabi niya. Kaya tayo po, pag-isipan natin at pagnilayan natin ito ang ating ebanghelyo. No? So tayo rin naman maraming tinatanggap na biyaya sa Diyos. No? Tayo rin naman hindi tayo mga taong walang tinatanggap na biyaya. Actually po, kahit hindi tayo umangat sa buhay, kahit hindi tayo tumanggap ng tagumpay, the more na buhay tayo, the more na humihinga pa tayo, the more na nakakagalaw pa tayo. Kuminsan naisip ko, the more na maghanap pa tayong kumain at mag-enjoy sa pagkain, kahit anong pagkain, how blessed we are. Mga munting malilit na bagay that we take for granted. Pero para sa akin po, ang lalaking bagay niya. Nung minsan nga po, nag-jingle ako. Sabi ko, dahil matraffic, tapos nakahanap din ako ng CR. At pagka-jingle ko, ay, ang sarap ng pag-jingle. Pero yung iba, problema nila, hindi maka-jingle. Hindi makaihi. At alam ko po, hindi ko alam kung meron na kayo nakita ngayon. Pero ang sakit-sakit ng pakiramdam nila. Kaya sabi ko, kahit itong ganito lang, isang malaking biyaya.
At sana'y matauhan tayo sa mga malit na biyayang yan. No, siyempre, anong expect ng lumikha sa atin? Na tayo maging mas mabuting nilalang niya. Mapagmahal. Na may mabuting puso sa isa't isa. Mapagbigay. Tulad ng Diyos. Na mabait sa atin. Dapat din tayong maging mabait sa isa't isa. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pananating mga kahilingan, tayong lahat na binubuhusan ng maraming biyaya ng mapagmahal na Diyos, ng mabait na Diyos. Sa bawat panalangin, sabihin natin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin ni. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring sablang obispo at pari, panimunano sana ning Espiritu Santo, king karelang obrang pastoral, ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring sablang memalen, king mabilog ayato, makilawukla sana ka ring kilusan ning balen, igalang ding makatuliran a batas, at mibibyela king tunelugod Kristiyano, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring sablang kayanakan, kusang loob at alang takot da sanang tanggapan, ing amon ning kasalukuyan na panahon, at makiramdam la king amano ning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kay katangan, ding siping tangbale, abalura sana, ing alagad na katang Kristo, ulining kaluguran tayo, ing metong at metong, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngayon po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ginoo, antabayanan mo king kang kapayapan, ing lakad ding kapalyarian king yato. At ipagkaloob mo king kang Santa Iglesia, ing tula ning pamagsilbi ka, king katimawan. Kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Dito po makasadyang mag-offer, magpilata na po. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sanang Ginoo itindaon karinggamat mo, king kapurit ikaligaya ng kiyan lagyo, ning kikataming kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming migdalang, ibuklat mesa ning ing pasbul, ning kekang bangketi. Karing migdalang tinapi ang pongalak. Mabilang kay sana karing kekang santo at talasuyo,
Kabang pagmasusyan miyang mitmong tula, iting pamangan na iba't banwa. Tiyadan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka antimurin. yat nayo rin puso yo. Makayat na no king Gino. Pasalamatan tayong ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang parati at numang karino ipa, Diyos king alangangga lubos mayupaya. King lugud kaya kayang lelangan ng tao, at inyang mga itulid yang may parusan, king kaya kang pakalulo, kaya kayang kinabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banwa, mit mong kapag mula ng sasambarapan mo, ing siwalamin makisan metong sana king karela, kabang kakantarang mit mong tula, ing dalit ning kaya kang ligaya, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos mayupaya. Itnuyeng banwa, ating lapuan tingin, kaligaya. Hosana, Hosana, minka, katasadasan. Tuwan ang daratan, kinlagyo, ning Ginoo. Tuwan ang daratan, kinlagyo, ning Ginoo. Hosana, Hosana, minka, katasadasan. Tuwan ang daratan, kinlagyo, ning Ginoo. Tuwan ang daratan, kinlagyo, ning Ginoo. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami, madyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinuhaning tinapit kaya pasalamat siya kaya ka. Pira, sanit, binyenay ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan at kananya. Itiing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan, minom ko kaniti. Itiing kalis ng kanakong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Data niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inutala pagligtas niya ko, king kapamilatan ni Kristo, at pangasupli nebyemo, kinabuso kami. Inyang inigaganakan mi pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebyen ng anak mo, daramya kaya kaiting tinapin ng biyating kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamwa mo, king ikaming hansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban may ganap yak ni lugud, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Ganaka mula naman di kapatid ming pepaynawan at maninayang sabing miye, lana di Maria, Mariver at Carmen. Ading alwa pang mayang mo nabi, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan.
Gawan mo king ang karapat dapat magkamit king bilanganga. Ban kaya benang Maria, ang birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian, king kakabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagawning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amayan talapangabos at may buking bala ng turo, nga tamang ining mangangas, manalangin. Igabos mo kami o ginuki sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasopan ing kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, ing lawen mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikaw mabibiyat magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ing ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Tibi ka kapatad, masyatang ining pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kaingan. Kapayapan. Cordero ning Dios, ang inanak ko, king kasalanan ing yatu.
Kordero ning Diyos, yung milalako king kasalanan ning ato. Noon tamang mayaws king apunan ning Kordero. Ginoo, Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka. Dapat agkas Kasmi nga nga mano mo mano mo. at kumayap na ako. Papurena, indunaning pakalulu. Papurena, peyong mo panahikan di. Papurena, ikangaw sani, ikenge palakwana anak ng Eva, ang islawanan ni, taralungan ni, mga natangis keni kahinaning luwa. Namunawari, uke kaming patulunan, baliktan mo kami. Matang mapakalulu, paamorena, talakan mo kami. Unang atilang eking sepunaning demi. Ipakit me Jesus, ipakit ke kami, ing bunga kanwananing sepupunan mo. Papurena, indunaning pakalulu. Papurena, deyo mo panalikan di. Papurena, ikaw sani, ikenge palakwana anak ng Eva, ang islawanan ni, taralungan ni, mga tatangis kening kahinaning luwa. Namunawari, uke kaming patulunan, baliktan mo kami. Matang mapakalulu, paamorena, talakan mo kami. Unang atilang eking sepunaning demi. Ipakit me Jesus, ipakit ke kami, ing bungang kanwananing sepupunan mo. Ama pamakalulu, malukot, umayo mong Birhen Maria. Siklod tamo po. Panalangin kang San Jose, itamongan po. Bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning nuwan a Birhen Maria. Kaya ka in Diyos pinibala ni ing anak ng buktong. Kaya ka in Maria binili na ing kapanaligana. Kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tao. Nuwan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang ipa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Adwan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu apong sikanan pilubluban,
At, at ipanwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu, ampong mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami keko, kaniting masipit apa mangailangan mi. Adwan mi keko, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal ataw. Adwan mingi ni keko, ing balikdan mo kaming mipmunlugod, at iyatyat me kay kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin milo ring pekapon ning pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, ating gawan dayti e makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila rin doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin miloret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo loret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alalangkang kapainawan, detang mayang unabye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawap kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sanang pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kami ngalang kasasagulan kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong lub at kabanalan. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po din kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indunin Diyos. E mo sana pisawili ing aklismi kaya ko, king kagulanan mi, nune bagkus mo kami ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanumanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulonan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Uy, paming malugod, ganiting kapag masusyan, pisyag ming kamatayan at pangasabli na mebiyan ng kakanganak. Mananalasan ang kapamilatan ng upaya na niting sakramento, ato paran mi king kaya kaming biye, impisyag da rin kaya kaming labi. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka timurin. bendisyonan na kayo ng Diyos sa may ipaintuto, ang iba, ang poning anak, ang poning banal espiritu, Amen. mayari ning kaya katang kapag masusyan, yung meta na ngayon luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao.
Salamat, King Diyos. Dakal po salamat at maya po kay kaingan. Gandang araw, marami pong salamat. Loado ka Maria, kagare ken malsinta, uling yain kekegindu, malukot kekeng tutu, tingadise pamamuri, tingrenang magastili, ausan miyang birhenindu, malukot kekeng tutu, tingadise pamamuri, tingrenang magastili, ausan miyang birhenindu, malukot kekeng tutu. Madalas ang oras kay kaingan po. Kumusta na kayo? Palagi ko pong kayabe king panalangin ko. Mekat, dakal na po ring sasengsing kay katamo. Uli na niting daranasan tangin ng pandemic. Ding mila ko kabiyayan o kapanintunan mga man Nebawa City. Ding may ulila at may sakit na king COVID-19. Ding aliwa baka mainit na la. At mabubuisit uling nila makalwalwal. Panalangin ko pin po yung sana akabisan tayo ng pare-pareho yung negatibong epekto ng iti king kakatang pangkalahatan na kalusugan king pamikakatawan man o king mental at spiritual well-being tamo. Ipagtapat ko po kay kayo kaya bing pisangban karing mituran financially kaniting pandemic at pagkalungkutan ko pong pagtapat kay kayo kinging parokya tamo kabilang niya kareting mituran kareta pong first 9 months ko kaya king parokya waling gintang ko kaya ni May 22, 2019. From June 2019 to February 2020, ikwata mo pong meka likum o meka save dita. Pero inya pong may makbunging pandemya, ditak-ditak, magigisan at may gisan na po rin. Kasi naman po, isusundin kaya katang gastusin. Yung pasweldo tamo, yung pangamayad kuryente, pondanon, yung maintenance tamo, yung aliwa pa pong programa nga dapat tustusan. Siyempre po may bawas na rin sa simba at may lako tamo rentals, karing king hall, ang po pa king mortuary. Nya makanyan pong nanapin may langining kaya katang kabaning tipan. Uli na niti, din po nga bego kay Finance Council ay happy balak ni yung gawang programa bang so pantaya po yung kaya katang parokya. At ini pong programa ngayon dinamyan titulong Sao King Parokya ng Santa Monica Kayadwangan Daka. Iti pong programa nasa na yung makali kong pondo para panustos ka rin sa blang pamangailangan ng parokya tamo. Makanano kayong makapakyabe? Lapitan nyo lamang po rin abe ko kayong Paris Finance Council bahan makapagpalista kayo. At atinanda kayong karagdagan informasyon dikil kaniti. O kaya iskan yung code king baba. Sa asan ko po, kaya kayong taus-pusong pamakyadwangan kaniti. At mananasana ang ginong Diyos, amayupaya, yan ang balang mablas, king kaya panyod ka na ka. Ini po kaya kayong talasuyo, amo nga rin sarano.
At bendisyonan na kayo ng Diyos, ang maipayang tuto. Ingid pa, ang poning anak, ang poning banal espiritu,